Cara cepat menghafal golongan obat batuk. Golongan obat batuk berdahak. Yang pertama itu golongan ekspektoran, kata kuncinya Ga, yaitu gliserin goekolat dan amonium klorid. Kemudian golongan yang kedua yaitu golongan mukolitik, kata kuncinya Ab. Ada ambroxol, asetilsistein, bromheksin, dan erdostein. Golongan obat batuk kering. Yang pertama itu antitusif. Kata kuncinya CDN, yaitu kodein, dextrometorphan, dan noscapin. Selanjutnya golongan obat flu. Contoh golongannya yaitu dekongestan, kata kuncinya EP, yaitu efedrin dan pseudoefedrin. Berikut golongan dari obat batuk, semoga membantu. Terima kasih.